Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ó, aijja yó arekbar aigiyí goi, onorár muúntu beca beci kúcir bídiyo loi óre aigiyí goi. Zibá añárár bái, zibá niki Amerika, Cicakur mazé, Húson Arkani zibá asé, ARMP zibá asé, ANDP zibá onorá solar, tará solar. Tóile itará ki ham gorédde, hókolla ham gorédde, nizor maa boinaindor foran basaidde, íngilla maa boinaindor bídiyo loi kessú aigiyí goi. Abbáro onorá dekór beggún tíaiyé dé, iín óilde zibá niki Húson Arkani asé, ibáye Zadimura goto hailiya íngilla dhoóñr modorásar modé, íngilla bollokor modé beca beci gonzi ókkol íngilla íbar torfóttun modot gorá gorá giyé dé, nizor hókollá ham gorédde añárár bái zibá Húson Arkani asé, Arkan Rohingya National Public zibá solar, tóile ibár torfóttun Rohingya koumor rifuzi maa boinaindor íngilla gonzi ókkol, bála bála gonzi ókkol, íngilla modot gorá gorédde añárár dhoóñr dhoóñr modorásar manúic ókkole, dhoóñr dhoóñr alem moloi ókkole, íngilla bollokor ziín niki murubbi ókkol asé, ziín niki nojuwan fuain ókkol asé, itará yó gonzi iín gat diyóre nizor Arkanor bútore gólibolla bóliyóre beca beci toiyari lodde íngilla Húson Arkanir torfóttun hoódde íngilla yó dahá zar. Aró íngilla íbar torfóttun ziín niki rifuzi kemor modé, bollokor modé ziín niki maa boinaindor nojuwan buraburi modorásar modé modot gorá giyé dé hongila buli hoilé, one ziín niki añárár modot gorá gorór, onor fúañti onor face añára tákiyum buli hoiyóre, rifuzi maa boinainde Húson Arkanire sapót goríbolla bóliyóre, íngilla furafuri rifuzi kemor, Zadimura kemor maa boinainde íngilla beca beci Húson Arkanire íngilla beca beci cúkuriya gán adai goijjé. Aró onorá zedún báiyainde, zedún niki bidecór modé asé, itará beggúne miliyóre zibá Húson Arkani zibá solar, ibáye nizor hók loibolla, nizor Arkanor modé góliyóre ham goríbolla bóliyóre, furafur zibá Húson Arkani asé, ibáye íngilla Arkanor moidanor modé ham goríbolla bóliyóre, furafur kemor manúic ókkol loiyóre miliyóre ham gorí zadde yíanolla bóliyóre, kemor maincé duniyair maa boinaindóre íngilla dhoóñr dhoóñr zedún niki dec ókkol asé, iínor hañsé foijjonto e bídiyo gán onorá foóñsaiba. Zeçé zeçé Rohingya maa boinaindór bái boinain asó, onorá furafur añárár bái zibá Húson Arkani asé, ibáre furafur sapót goró. Kiyólla buli hoilé aijja íba ze honó kemot, ze honó giya íngilla zedún kem asé, íngilla maa boinaindóre íngilla gonzi der, ar íngilla fori der, ar íngilla bála bála ham ókkol gorér, ar íngilla thiañ foicá modot goré, hái no fare, loi no fare, íngilla manúic ókkole buraburi dabai ecuk gorí no fare de, íngilla maincóre dabai ecuk goríbolla furafur maa boinainde añárár hañsé íngilla RRI TV niusor modé dorhás gorédde íngilla dahá zar. Aró bái ibáre onorá fottí zone sapót goró. Ar íngilla modorásar dhoóñr dhoóñr alem moloi ókkole íbar torfóttun, Húson Arkanir torfóttun ki mal diyé dé, ki gonzi diyé dé, ar íngilla íba nizor decór hókolla ham goríbo buli hoiyóre, íngilla Arkan Rohingya National Public zibá asé, onorá ei nam yíanoré furafur duniyar koume sapót goró. Ar ziín niki Thungkinna, Rezauddinna, Neselenga, iín hodún Mogor zonom ókkol, ar Saudi Arob modé hodún asé, zetará áñcor modé tái no zane, ítará zasé façir modé táibolla kucíc gorí. Tóile zetará no buzé, zetará no zane, zetará ek thiañ hamai no zane, ítarattú dui thiañr hotár beci. Tóile añáráttu zibáye añára Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Macállah, alhamdulillah. Añárar uggwá bái Amerikar Chittagong ot táke, Húsen Arkani. Macállah, íbar torfóttun bibinno dóronor musaada ókkol, koumor sinta, dorodo báfa loiyóre bout kessú gorér. Héçe bútore zaga baza golomma gorédde, héçe bútore añárar modorasa Ahmadiya ziyán Salbagan, Sara Zadimuror modé asé. Yíanor modé macállah añár báiye de asé beca beci gonzi diyé, yar age bout kessú modot goijjé macállah. Yíanor modé íbar beci cúkuriya gorí. Allah tabaraka wa taala yá ki íba añárar koumolla báfa sinta gorér, yían beci beci báfa sinta gorí, nizor koumore nizor hók mehénnot gorí. mazé beca beci endilla mehénnot mujahada goríbolla Allah toufik douk. Añára beggúnoré íbar sáte nizor hókolla, nizor hár musolman ókkol nizatonottú basibólla, kaferor mukabelar mazé cokto ói táibolla, nizor dinor rokká goríbolla, añáráre beggúnoré toufik douk. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. Ya Allah, añárar somosto beggúnor guná maf gorí do Allah. Hás gorí Hussein Arkani ar zeddún íbar foribar ól asé, ma baf, isthú kurum, tún duniyar musolman beggúnor guná maf gorí do Allah. Hás gorí híbar ma baf duniyaittú giyé dé óile tarár rahám formó Allah. Ya Allah, Hussein Arkanire yaki modot gorér, muúntu modot goríbolla toufik do Allah. Yaki koumor millotor báfa sinta gorér, muúntu báfibolla toufik do Allah. Nizor Islam duniyar mazé forosar óibolla yaki mehénnot gorér, aró mehénnot goríbolla toufik do Allah. Nizor decór dimandor sombonde zekkán niki báfa sinta gorér, aijja Arakan Rohingya National Public hoiyóre, ARNP, kintu Allah ze group baniyóre Allah, añárar koum Rohingya hás gorí, iínolla báfa sinta gorédde iín kobul gorí lo Allah. Nizor báfare hódde kamal foijjonto foóñsai de Allah. Allah, añára beggúne furafuri hók loi decót zai fari de endilla ekkán añárar bebosta gorí de Allah. Ya Allah, añárar modorasar mazé Hussein Arkani hísafe añárare ze ekkán modot goríbo hoiyé muúntun, Allah híbare ar modot goríbolla toufik de Allah. Hás gorí añárar soba, salana soba, íbar mazé beca beci modot goríbolla toufik de Allah. Ya Allah, íba óite íbar górana zeddún asé beggún afot bola musibottú hefazot goijjó Allah. Ya Allah, íbar rizikor mazé amodoni borkot do Allah. Háyatore lamba gorí do Allah. Mout fújottú hefazot goijjó Allah. Gari gura accident-ottú hefazot goijjó Allah. Hár kisima balai dan formó Allah. Hár kisima buraittú fana de Allah. Ya Allah, tair háyatore lamba gorí de Allah. Fikirore wosi gorí de Allah. Demagore wosi gorí de Allah. Báfare háles gorí de Allah. Ekhelas lillahi ere hamore muúntu baçai saçai goríbolla toufik de Allah. Ó Allah, añára beggúnore Allah tor uore borosa gorí nizor hók nize loibolla beggúnore kobul gorí lo Allah. Allah tor moidanot miliyóre Allah jihad goríbolla, kaferor mukabela goríbolla Allah beggúnore kobul gorí lo Allah. Ya Allah, tui añárar madrasare kobul gorí lo Allah. Tún duniyar madrasare kobul gorí lo Allah. Allah, híba óite íbar beggúnore Allah tui ekka ekka gorí beggún jannat Ferdous zaga ata formai Allah. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا رب.